Биир кыра куоракка Коржик куоска олорбут кини быраата Хомпуот уонна кырачаан балтылара Карамелька. Ону таһынан элбэх бэһиэлэй доҕотторо Коржик, Карамелька уонна Хомпуот үс куоска. Икки быраттыылар. Уонна балтылара. Няу! Экскурсия. Биирдэ куоска оҕолоро ийэлэрин кытта былыргы куораты көрө экскурсияҕа барбыттар. Мин былыргы куораты көрүөхпүн наһаа баҕарбытым, олус элбэҕи аахпытым. Дьиэлэ харахпынан билигин көрүөм, эһиги эмиэ. Оттон экскурсовод баран иһэн элбэх саҥаны кэпсиэҕэ. Бэртээхэй! Миу, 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 миу. Айаннааччылар харыстыыр курдарын баанан һымнаҕас кириэһилэлэргэ олороллор. Биир-икки, үтүө сарсыарда буолуохтун! Экскурсиябыт саҕаланар! Бу былыргы куорат 2000 сыл анараа өттүгэр тутуллубута. Атыы-эргиэн уонна искусство киинэ буолан араас дойдуттан манна тоҕуоруһа мусталлара. Ийэлэрэ уонна хомпуот олус сэҥээрэн истэллэр. Онтон карамелька уонна коржик быһыыта сэҥээрбэттэр. Ээ. Уҥа диэки көрүҥ, уһун күргэни көрүөххүт. Ол эрэ ити күргэ буолбатах, ити акведук. Кини көмөтүнэн куорат барыта уунан хааччыллара. Хараабыл күргэнэн устан иһэр. Коржик, карамелька, аралдьыйымаҥ. Өссө бу былыргы куоракка мааны тэлиэгэлэринэн күрэхтэһэллэр этэ. Оо, ити чыычаах биһигини ситэн эрэр. Түргэтиэххэйиҥ, чычаҕы ситиэх тустаахпыт. Сатаммата буолуо, түргэтээтэхпитинэ эрдэ тиийиэхпит дии. Оттон мин эһиэхэ элбэҕи кэпсиэхтээхпин. Үчүгэйин. Ээ, пахай, бу кэлбит экскурсиябыт наһаа да чуҥкук. Ол оннугар түлүпүөммэр оонньообутум буолуо. Оттон мин ол оннугар ырыа истиэм этэ. Дьэ сөп, ылын сээкэйдэргитин, ол эрэн чуумпутук олорооруҥ. Ыраахтааҕылар хоруона оннугар лавровай венок кэтэллэрэ. Ол суолтата диэн кыа... Иэхэйбин! Мин кыайдым! Тссс! Чуумпур коржик! Очо саас хайаҕа кумах куйаарыгар хараххын симэҥҥин айаннаа. Түксү, мантык аатын ылабын. Чуумпутук олороҥҥут экскурсияны истин эрэ. Чэ, биһиги миэстэбитигэр кэллибит, автобустан тахсыахха. Хата дьэ кэллибит. Олорорбуттан наһаа сылайдым. Ура! Билигин былыргы куоракка киириэхпит. Туох да, экскурсия бүттэ дии санаабытым дии. Мин дьиэлиэхпин баҕарабын. Сөптөөҕүн тулуйа сатаатым. Мин эмиэ дьиэлиэм этэ. Оо, дьоҕолор. Итинник буоллаҕына дьиэлиэххэйин оччоҕо. Атын автобуһунан. Оттон былыргы куорат, көрүөхпүн наһаа баҕарбытым дии. Хомойума сөп да компот. Кэлин манна өссө иккиэн эрэ кэлиэхпит. Оттон мин коржиктаах карамелька эмиэ көрүөхтэрин баҕарбытым ээ. Онно сэргии көрөрүҥ элбэх ээ. Онно туох сэргии көрүөххэ сөптөөх баар буолуой? Телефон да суох, плеер да суох. Ол оннугар хас биирдии муннуктан музыка тыаһыыра уонна музыканнары ытыктыыллара. Мин маннык музыка эйгэлээх куоракка олоруом этэ. Тыый, көрүҥүтүү, бэртээхэй хараабыл. Ити көрөр мачтаҥ, уһуллар. Тыал суох буоллаҕына, эргиини туһанар этилэр. Оттон тыал түстэҕинэ, мачтаны туруораллара. Оһуобай дии! Былыргы куорат олохтоохторо итинник өйдөөхтөр дии олох санаабат этим ээ. Көрдүгүт таах олор. Манна олус интэриэһинэй. Барытын өйдөөн истиэххэ эрэ наада. Тугу гынарбытын биллим. Биһиги былыргы куоракка киирэммит, экскурсоводу болҕойон истиэхпит. Ол эрэн бөлөхтөн хаалан хааллыбыт дии. Буоллун, мин былыргы куорат туһунан элбэҕи билэбин. Барытын эһиэхэ кэпсиэм. Бэртээхэй! Миу, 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 миу. Коржик уонна Карамелька былыргы куорат туһунан кэпсээни истэр олус сэргэх буолуон сөбүн өйдөөтүлэр. Мантан ыла кинилэр олох аралдьыйыахтара суоҕа. Үс